Belela wano endlela kuloko nifika nifuka nifila. Vita nitsitsuka kola. Kungabe mani endleni kanelitu. Yemwini yala mamani la mazula. Yewano. Amina ninatsemba mpela la misave. Ina magumu. Amina ninatsemba mpela la misave. Shaku ina magumu. Inje ndaumelelana. Kamisabale ya shikwemu. Ai mamani. Amina nitaumelelana. Kamisabale ya shikwemu. Ai mamani. Aswilo musu yendla kaimina. Aniswilavi ndinyanga mutifamba kaimina. Aniswilavi maziyoni mumafamba kaimina. Aniswilavi umanikati magata mina umo. Aniswilavi miranza kunihleva kuvelile kule na mwina. Nitsikeni nifika mitakuma mabulu. Mwina mgulu makubia ivito la mina. Nitsikeni nifika mitakuma mabulu. Ikukai kwenu yolela la misaveni. Wahimilwisana na nyiku ya mi. Ikukai kwenu yolela la misaveni. Wahimilwetana na la kila mi. Mileva kunisola imakringa. Kasi mini nchini ningaona. Mileva kunisonda imakringa. Kasi mini nchini ningaona. On the beat. Ikukai kwenu yolela la misaveni. Wahimilwisana na nyiku ya mi. Ikukai kwenu yolela la misaveni. Wahimilwetana na la kila mi. Utsika kulavana na ukati. Ubisi nati magata mina. Inchini ushikaina kamama. Utsika kulavana na ndiro. Ubisi nati magata mina. Inchini ushikaina kamama. Vate kutela kunkume ukati. Ahusukiti nyange. Kunavava nchacha ukati. Wa mama alezwe ungaswitwa nikumile ndiro. Ahusuki masiyonini ulavani helela ndiro. Loko mini kumamale ulakutiva ni yendleini. Kasi nsati ningateka iwena umuhlaisa kake. Loko nkata posa male ulakutiva yendleini. Kasi vana hingatwala iwena uvahlaisa kana. Ai umanikati makata mino wo. Aniswilavi umanikati makata mino wo. Aniswilavi nyimani kunikuluma kubiyo. Aniswilavi